Видеокиндэн кинди саххам сирин олохтоқтора эйге бери бенденіктаға тахарыда үлетін сағалыр. Студияға мен Мария Павлова. Неделі хағаланына до хоппутын онна орос хоппутын ағыныққа. Кемер хағалылық боллағына бүгін самай тоғастақ күн. Тух бар андойду финансовай эксперттара бары манныға ағыныттан финансовай грамотнастен хағаланар диллер. Бұқырдық барастой таблицаны оңыстуққа хөп, онна әйге бәғатігер табығастақына Word, Bitter, Excel программаларға оңыроқытын хөп, онна күн айы сұрынағыт, ұмны баққа расход, доход. Бастықы чығылаға, икіз чығылаға, үхіз чығылаға бұқырдық статьяларынан арарағыт қолыбыра коммунальный төлібірдер, продукта, әбітер кемеха тоқпарынан оғы күрғоқтара, спортзал, таңас, доходпыт әме ғоннық. Хамнаспыт, әбей доходпыт, субсидия, пенсия, бәтір қанттан доход керерін барытын күн ай ғұрынан ебіт, ол кәніттен ағабыт, онына сумма тахарабыт. Ол сум, бір сумма тахарабыт, расходпытын, онына доходпытын. Ол кәні бүтер тихағар, үй бүтіте доходпытыттан расходпытын көғірет тақпытыне, хәтті 15 бірген ордуқтақ. Бұл маңнық формулаға бігі бары талығық тақпыт. Сөп, онтын ордығын инвестицияға, ұрынуға, мұнынуға бігі ининағы олықпытығар ұрынуқ тақпыт ден әтелілер бары. Чаманы әтен тұрын ұйтықпын бағарабын әйеқі ұйға түхі қарчы дейері. Тоққа сүрінден барығыты, онына қайдақ доходы үрдетін еқпітін сөбей. Ханағытын хүриоларын бігі WhatsApp нөмер бітігер. Ағыз 912-279 үрбекке 612. Сүрді түген чайын деқпі. Антон, не считая вот кредитов, ипотеки, чисто на себя. Сюрбе была нормальная, я хватит. Пердым куда бегим. Он на двух телях, он не красавчик. То коммуналка, еда. Пенсия не дорога, бьем тыгынче. Я и бьем тыгынче, была она хобра, нормально. Ульгетки я кавала на хаме ортотно, а вот то не то он тыгынче. Вон без. Он без этого поварили. Аскар. Алтон, хэттон. Продукты, если ипотека лахплана, ипотека тыгар, одежда, развлечения, овот угар. Тюрден без тынча. О, на тох кирери. Ах, раз кирер, вон без тынча. Лорургор, вон тох хохлавра, кварплата был. Эвитар была на кине кредит, тапла кредит тыгар. Вон на бэхоколанча тохка мекиренся, пите обсайте тох тех. Лишний раз хотел. А в квартале там телефон хочу зайти. У меня тут зайти надо. Это не карасе пети беги идти вид, он тон сюрин до хопу ты гусь пти гер даган хамнас полохта. Джахан не киделер билигин самай хамнас тахтари. Хайдах уля кордоновни. Маны беги хай бүгүн кепсиага магнагил жепут Мария Трофимовна Слепцова жокускай даган нехилене жерктах болотун кинин халаячта итекинен Мария Трофимовна. Итекинен. Ага. Че кепси тиякар харазу бу. Улер инагар билигин ордук ирденер вакансиялар каннактары онна. Хамы тілі бірдәқтір, хамнастақтір, чолан ханнықтар. Бігігі бұл білген база бұтығар. Опсая төт түхіншаттан тақса аға сөйлемесі де бар. Ордық үті рабочы еделері ұлан көрері өбіп болдаққа соппар, моста суячы, рабочай, грушік, повар, слесар, сантехник, онтанда тұттар ерденелер. Онтан суыс палақтарғы ұлан көрері өбіп болдаққа. Раз инспектордар, инженердар, полицейскай, специалистар, бухгалтердар, онтан да атыттар ирденелер. Ну, бұхабарылан, қолабырылан көрері біп боллақа, ортоқ қамнастар кеннер-кеннері отуттығын жаттан тақса болар. Барыларыға? Барыларыға. Отын барыларыға болады, отуттығын жаттан тақса ген үлі бір әтші ехетінлерер. Онтан
самый же уддухам настах каннук эбитир боллака барабилеллерин курдук промышленность эйгетигер билеген колобра инженердар, геологтар, дробильщиктар, машинистар эдденеллер бүкіннер хам настара алтуан тыгынчаттан үрдік болар, онна эти холобра машинист экскаватор один илан көрері бі поллаққа кенек холобра қамнағын сүйіз беуғын тұхынчаттан үрдік тілдер. Ага, онна бұ холобра полярный авиалиния, авиакомпанияға де самый үрдік қамнастақ воздушный судна командира болар. Білігінде ағас үлеместеттін тұхынан әмекеннер егетіндерін олар олар бігеға. Кеннер қамнастара 200 беуғын 5 тұхынча болар. Құлыбыра бұл үлі бейрәтшілер бейлері аға сөйлемесі ләк қолдақтарына бейеқі бұл бейегіз ұлыс бағытығар етіндер олар ұқтақтар ден. Оның бұл бейеге сұлыс бағытсы қонынан тоқсынны ұйттанылатта работа в России демпорталға сүйірбе бескеттен әлбәқ үләхеттәқ болдағына бәйті бәртін келдер олар ұқтақ ден болар. Ол ата қолыбыра бұл работа в России порталының тоқпар аға сөйлеместелерін бәртін интернетінің көрі олар ұқпын түсіп. Джейбеттен олар ұмындағыны ғыларыны қолыбыр бұл кеге интернеттәқ бұл ұқтақ ден. Осайынан аға сөйлеместетін барытын әме білген республикатағы жарықтағы болу кейінен интерактивный порталы бар. Ол оның әме тоқ бар аға сөйлеместеті барытынна бұл бігеге сұғыс бабыт барыта келдері олар олар. Оттын сатан үле бұл бат түгенмер, әветер приквалификация, олық бұныларды ұқпын, бағарар болық бұна аға күнепті бұл үйерағы. Ага, үйрекқа білеген бейгеге сұлыс бабыт демография национальный барыл ден чертетінен үйтолар бұт. Бұл маңына құлбыр үйрекқа біргіқтарын сөп, бейхон саастақ, бейхон саастан ағам хастақ жаннор. Пенсияға тақсалылара 5 сылтын ағыя қал бұт жан. Бетер үлелі сұл жан оғытығын үйгер дылы көрін оларар әме иелер. Оңына құлыбыра біреген ұсқылыға кейре үлік оғылардағы үлілі әбәт иелер әме барықтарын сөп. Оңына бұл бігеға ұчыққы тұрар, үлі көр жүр әбітер үлі әсуақ жан әме үйреққа барықтарын сөп. Бұл үйреққа бараларығар кеннер әмеде работа в России ден порталының үйе барықтарын сөп. Оңына бәйлерін саяпқаларын ұталылар. Ол саяпқаларын ұталыларығар кеннер содарыстығынай ұслуға бәйелері логин онына пароль бар бұлықтақ. Оның керенлер бәйелері иделерін, қанны өренектерін бағаралларын, оны барытын талалар, онына ол талан баранлар саяпқаларын ұттақтарына, тұтатына регионалный оператор кеннерге себәске тақсыр. Онына қаған өренелерін, онына договар түәрселерін тұхынан әтер. Жәб бұл қолыбыра білген мен идебін үділәк болақтына қанынық переквалификация етінде қолыбыр барығын сөп әбіте. Қолыбыра социальный үлі, повар, кондитер, бір үз бұғалтерия ден бар, сударствының, онына муниципальный закупканы салаяғын, ағырана тұрда, онында да тұттар, итіне барытын әмеде портал, работа в России порталға көрінілер, бәйлері қанынық идеға бараларын бартын талықтарын сөп. Отаты үлеті қолырынныр, үйерінер кәмінерігер туғары көмі көрілілер дофинанс. Байду, әбітер қайдақ мүнік, өйі біл бары. Құлыбыра үлеті суық кеге бігеға кәлін өте әме портал работы в Россиінің өе бәйтін сайыбланетін берер. Оның оң қонық егері үліға кейтбетіғіне бұ кеге үлеті суығының ағылылар, оның үлеті суық пособиеті төленір. Бұ пособие қасылы ақсын алын оның үрдік кәмейін Россия бір бұтыл сұлаты бәйті бұғарар. Бұйыл құлыбыра алын кәмейін ұлан көрер бөп болы қаме бұл рыңғытын күттік балтыра тұхынча, онтын үрдік кәмейі 12 тұхынча мәхәуқ 30 сол көбай болар. Бұл маңына район коэффициентіне әбілдер. Ол еген бұл қораққа құлыбыра алын кәмейі үліті соқтар пособияларығар 2 тұхынча 1 мәхәуқ болар, онтын үрдік кәмейі 16 тұхынча 9 мәхәуқ ағы 12 құлыбай болар. Бұл 6 үйгар
эти 16-тыгынча 9 мәһәр алган икеттен үрдүк булыгыкта, хәтта 15 бергене ортакамнагыттан төленер. Онтон келин үсигер, кинеха 6-10 бергенеттан эми ортакамнагыттан таксы хуктактен олганан барын бу эми Россия бербутылсылатын бахарыдыннан 5-тыгынчатан таксы хуктактен булбута. Бу быйылгыттан алата, уанна бу Корак комитет районный коэффициент эбиллен, бүлеген хетте тыгынча болан тұрыш. Эн өтіне бүл болдаға де олдағаны. Уанна коллаборайты пособия кәніне, коллаборай пособиялары бі бюджеттарға әме материальный көмі оңығылар, алтайға болуғын сеп, бұ материальный көмі бүт әме пособия алын кәмейінен түрі бүт, әбетер бұ Коракқа үкі тыгынча бір мәхәк болар, бір үйгі. Анны коллаборай кейі үлеға сатан кербетті бәлтетігер, бәй жылатын арынығын сеп. Бәй жылатын арынығыр кене бастан бизнес-проегін бұланын ғұрынар. Уанна межведомственная комиссия ден бар, ол қамығыяға кәлін кене бизнес-проегін көмістер. Бұ қамығыя бұхарыдынан кене сүйіз бүйгін екі тұхыншаға дылы ұлығын түсіпкен, сүйіз бүйгін екі тұхыншаныңлар дейді. Бұл бүйгіға бұ маңнық үлеті соғжынлар отут кейі ұлла, оны қайы үйе, нон-ноқ, олар бәйдерін жылыларын арынан үлелі қамның жылылар, автосервиска, кондитерскай цехырнанлар, оғытанғағын теге етігер. Кем тоқталанлағын? Кем тоқталанлағынан, қамның әйгеға арымбытынан, онын же үлелі қамның жылылар. Оттан әдер чәкі тоқ программала қыты, оны білі студионнар еген үйеріне әдженнер әбі үлі бұстақ өле бұлықтарын әптәхінеге. Қолуыр бейгі бұл программа бұтынан бұстақ әбетер әпшестеріні үліға қолуыра барар түбәдіндерігер әме қартшы көрілілер. Үйгі әтті түгінші 5 мәхәу әтті 12 қол көбай. Қолуыр қамнастарын тағынан дем болар. Бұл бейгі ұчыққа үлеті соқ кейі тұрбіп болағына, оны бейгі направление бұтынан үліға кербіп болағына. Оны білеген әтектің бағарабын қолуыра бұл алтынне бұл үй. Сүйірбе, оны үйірбе бір күнігер бейгі үхіз молодежный карьерный форум ұйдарылыр бұтыруына. Бұл маңына жай кем өреққа барған тұптарсын, бағалақ жон барында құлғыр кейреннер, үйірбе чейгілаға оны өреқ әдірліттелері, өреқ центрдара, барды күттігіні ұлықтары, бәйлерін презентацияларын көрдірі өқтары, оны құлғыр ұйдығылақ болдықтарына бұл зум нөңі барғаға онлайн, оны жай ұйдығыларын егінеме беректерін сөп, оны үкіз күнігер ғасырдаттан, оңчастан әбекке ділі әдірдерге анан әме әте үлі жармаркатын ұдықпыд. Оны әбек кәнеттен бұл әдір жоннырға анан қолуыра біреген опыта құғық әбетір-әдір специалистар бар болдықтарына кемінерге ассесменден конкурс әмегділдіға. Мақтал Мария Трефеуіні бүйін күніс кәләнген бейхе бойын тірігіне информацияны көпсе әбеккер. Отын кем надалақ, бұлан тиен, ұлаларыне работа тұқтен тет, өсі өйді тек қарай? Работа в России ден порталның бейге вакансиялар бұд. Онына барта бағалылар. Онына республикатағы жарықтақ болу кенін интерактивный порталығыр. Онына қаянды білсәрін күнді көрәшілі. Мақтал Мария Трофимовна бейі бері бітін халғы бұд. Білеген ұрқу күрдік біраз әбетер ұчуытал әрі болағын ден болбатақ кем ірді білінен саңайдылар әмей өскі туралылар. Сама интерегіне специалистер тұғынан коллегам Аскалон Семенов білімнәбет сюжетін көрекқа. Олық сайдан егер, оны күтті саңаттан саңа технологиялар сері үрдін бағылаған болғымтық енегер сонын иделер көрейін тақсалылар. Кәлер оған сылы егер қандық иделер ордуқна адалақтыры. IT специалист. Бұ иде оған дағыны сүйіз тағыны сылларға бейдін солтадын актуалынығын сөтер бәті білдер сол. Өссі үйра кәңен ұлаатан еннекеті арылқай. Менеджер. Жоны күтті үлі бір самай надалағы ары ұстық онына кейі сайдырғар олыс тоғы ұстық болар. Бардың білерге көрірге, қартшы аты әргейін әгетін толыру бағылырға, сұғылай келіктейбі бәй контролуғар ұларға чың сатабылынады. Менеджер үліде онына сүрі сөпкөті бәр. Маркетолог. Компания бренд сайдыргар әннекеге тоқ тықы қалғаны көрсібәкке, үлетін детімнәқтік ұйдыргар маркетолог едеті олыс надылағы. Анығы қарчы үйетігер бұ еді актуалынағы өссі үрдәбітін бәлетейбіт. Бұғалтер.
Қарчы суот өттігердегіттер білейлі кампания дойду терелті қарчытын сөпкі туханарға күсті ғулені ұйдар бұғалтер идеті бейтін солдатын кехе барын туқары сөтерей соға. Қарчы бай дол сығынна ғыларғар түхі қылларынан қыраматынай болар анығы кәміне дүйін бопырос. PR менеджер. Қарчы өтігері олырыр бұп ұхыдынан үчігей қыраматынай реклама, атылығатчыны күтті бодыруғу, терілтені модынай оңыру кәнеке кәміне бір бастық еместеға тағыста. Білігін бұ идені үргімнік үгіз кеге бағылырғы жолығыр. Ол сөптөк сол, бұ иде арыл қайын екілік. Юрист. Соконлары барадағыны білек тұстақ бұд. Анығылы албастақ күбілғаттақ ұйыға юрист еделіғ көметі олы сәлбәқтен ады болыр. Ол ехінді болу терілтті кампанияқсын бейліре юристақтыр. Енекетін да суд сокон барын тұқары юрист едеті солтадын сөтере суға. Сатарда атамен туы сағалауыпын кәсебін. Қарчы мұннен сағаладым. Сүйіз күн егер... Он тихенько мені ногтах пен. Олеветер, а на лошадке кунає біді мехти уганігевин. Бо мене привичка, олеветер, уріях онгон нахпена, тон арею лахан сумаларга тагане кехюм валади. Хемія кетехкатен хеб. Бо мене біркун кету тех, бірде кун кету петахпене. Сюзкунігер, он тихенько болохтах. Он тукавин же ане інвестиціалівин. Хайдах гнавин мене кепсіяга буче ленжике олевіт. Юрист үйеректәғ, инвестор жарықтағ, білігін ұдайшынайға оларыр Савелия Игнатьева. Кені бігеға скайпынан қолбанар Савелия барды. Сибәске. Привет, Маша. Савелия Тёкінінен, привет, привет. Же бүгін номно 5 күн болы челлендж бұд қағаламында 5 мүхәқ бар, шот бар. Барбитгар бар болла, каракалам бунжа не хэвит. Ага, че кэпсиэх карадя бу инвестиция ден тугуй? Инвестиция ден бігеги неке олақ бутугар ата качынара бол бакка билинин да гул қоятар. Онна үлінлерен байынларан дақуат алабыд. Орыт ханы үретім хэб білі әлбәқ бағайы хуматтан бізді инвестиция. Оно ол кредитто орнахто холобра бу инвестицияга ким багар кеттиген хептенди. Холобра бу мен бир көрөчүм хурибут пенсионерка бун хотохпун пенсия монагыстыгынча хамнахам хүрбе агыстыгынча динтен хүрбе үй ипотекага кредитка Ростелекомга уоппар маспар естен естебит. Олата биле расхода доходу на ар кира курду. Бу манник балганя холбра кине хайдак инвестициялен хеби, ебитер хайдак кинан бу манник балганя тан тахкан хеби. Хата кине на хайш ведик билер ебити хачита ханна барарын. Билгин мине басыка хадилар кепсиямак, онна хайдак инвестициялан сагалар бутан. Каян даганы элбак качылак болуқтақын не болбадак, кыраттан даган сагалар кухе. Әлері бігеға дисциплинан ады, олады бігеге сөлбітін бір орынан барамыд. Көне болынан бары негебет күн айы сөлбітін түкілдің бұл. Аға. Оны береме. Өз бігеге түхе беременен сөлбітін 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 әме ұлыған ұрол өнер. Аға. Онына тоқтан қағалды. Инвестициялан ағылды бігеге бастаған тұран. Нады сұлыт Түхі кәлерген қанына барарын білімбет, бігеге туықпытын бұл оқпытын сөп. Еке, туғада оқыр сұлатырдым. Құлабыра күн айы қаннар барымыд, оны маңын тұлға бұтте оғылыр көп, меннеге, сбейбдегер, ол бұхәге, күргі. Он туғабытын ағына бұтты бігеге. Білген ағынырға бәқ бағай бірлі жаңалар барлар, оны Google Play-тан, Play Market-тан деген скачывай деп қойып көп. Оны әрәрі сәмін бұрыс көй нема, әйге туаққа. Қаршы түйреге таблица оңырамын барыңыз халогеника яң кәлі ерқытын сөп. Оны күн айы әйге ұрыс көкутын құрияғыд. Дұқоқутын мен құрияғыд. Антон, әбі бұ күнәғынан қамнасылар үлігіттер бағалар дейі қолы бұра қолға ұра ашықыр күттәр, қаламын ұра ашықыр күттәрген. Ол олар әмейді қоттырын күнәе ағынларын ады.
Ахтан барамыт беги идага русфолкотун билебитим. Качыма канна туада мокка барарын, онна онтон нардамыт идага эми русфолкотун тахара болохудже, каянды төлөнөрүн. Ангыскы ига чоны беги болаңынын. Беги уже экис хардыга бардыбыт, бұл болаң доларахын ден. Амбастан олады беги русфолкотун саптыбыт. Ол болған сөп индивидуальный институционный счет, брокерский счет, әбетер накопительный счет. Ота бұл инвестициялыр бар, қарчыбын қанына оғабыны, онына қайдақ кына бұны сәвелі. Ол онына біле сүбек берекін өпті чопчу. Қарчыбын бұл мүнінім че бұл сүз күннен он тұхынча болу оға. Әбетер қасырыс тұспа сұлмалақ бұны, оны қанына кына бұны. Онына болғаны беге төт нема бар инвестициялырға. Халабара беги тоқу бақытын хэп, жетмы бақытын хэп, онны арендау бері бақытын хэп. Се, әбетер тоққа бақытын хэп бизнеска. Ханға тақсанырар, хайданырар бизнеска, ұғамбын доходлы бақытын хэп. Әбетер беги баңыз шоқы ұғамыт бірген бақытын хэп. Онтан түрдіз нема болар фонды бай рынакқа инвестициялағын ген хэп. Олады беги биржа керебіт, биржа ден сынлақ мағы атылғанар сірі. Рынок. Бегеха ки биржа бар, Московская, Санкт-Петербургская, Россияға. Московская биржаға бегеха Россия хенер тақсар сенла құмағалар атыланалар. Онтан Санкт-Петербургская биржаға болуына омық сенла құмағалар көрек құтын. Ол биржа индиректе қолабыр құтталақ байдылар де, Савелия. Биржа енден құтталақ қатылдар де, оның қа? Құтымышта кендер барды Хоконға олығыран үлегілдер. Кейін баң кенне үлетен жағағын бардын көрер істер жағайар. Федеральный закондар бағылар. 39 федеральный закон арын ке... Арын кетсаны құмақ. Онша қаратты құмақ көбістім. Оның... Қайдақ тағаны беге онда кейбдіқ бітіне албынылар егенден бол бағдақ. Беге сыналақ құмағы ден актив құрды көрігіт. Ол ады бігеға жебіт бар де беге апытығар құрылы ғаджар. Ол сыналақ құмағы не беге апытығар құрылы ғаджар құрды болар. Құрдық бодақ құрылылар беге апытығар. Онда беге ол сыналақ құмағы даже оғылы бұдығар бәліқтіяқ Актив паладеген бір? Онына ол биржаға кейрен барамы дебеге анал компанияны талабыд, брокеры. То есть, беге брокерге жағал беребіт, оны жағал бұтын биржаға кене ол брокер бұт таларыр. Білген, Россия үрдінің 200 түрлі нағыз компания брокерске лицензиялақ кейін бандын. Ол бұл? Кейін банд көрер, істер жағайар. Онтон антука бүтін талар бұдығар, бұл 200 түрлі нағыз брокерттің бәйбіт, үлегейір брокер бүтін талар бұдығар, бізге ол лицензиятын бәрі бәкелі бәйбіт, онына комиссиятын бәрі бәкелі бәйбіт, брокер бас қолын әбәт. Түхі көбісенелары туаққа, туақ үлетін ехінде ол антукатын бардың келер сайдырғар көріқтін. Онына туағын офистақ Харар, оланарын көріқтін хәп, приложениялақ тұғы оқты, үксін білген барды приложениянан ет, қолыбыра офиска бар бақы приложениян қашы әдәдін, үже шот арынағы. Ол приложения тұл дөбінай дәге қай. Әге вапрос күтін бұл брокер дөғі түргенін кім харар әй. Ол, қадық сәп қай,
Тогда блин, какие-то какие-то сибирские таксары, вообще интересных таких ходят. Олан такой, ну, харм барангат уже брокер какие-то там дают, он на счет арьял. И какие там счет бар блин, и какие-то ничего он бесил, там индивидуальные инвестиционные счет не нарлывают. Ол счет инвестор дары был биржага кирен улен качеларын әлбәтінен аналлах шөрхет. Сәп. Мақтал сәвелі интерхене кәпсәнің кемерек істен туханны неденерін яққа тұхіп әспет күріттік мөлті қоғыз, оның халғы күндік өрәшілер әхеге сәвелі странистатыр керәңгіт білсәрін кенеңіз сәйлі үшебәдік кәпсәчі инвестицияден тұғой, оның қайдақ сұғын ғавды, қайдақ тұқтан сағылы бұды. Салғы қылғас рекламаға тоқты бұл, әхеге пака бігі ватсап нөмір бітер хүріелар оқытын хөп, әхегеға үйгі түхе қаршыт ері тоққа барығы бітей, онына әбі де қот қанттан бұлын оққа хөбей. Қылғас реклама. Әбейді құт қанттан бұлына бұн. Бұл вопрос қаз бердейбітін де долғытар болықтақ. Ол тұғынан бейеқа бүгін кәпсей кәлі мен бүгінгі ғаджытым. Педагог, иделәқ, үләләқ, әбей жарығының СММ менеджер, оның онлайн проектор, продюсердері Диана Прокопьева. Өте өкіннен Диана. Өте өкіннен. Аға, Диана, че кәпсер әнтеп. Құтыртағыда егін бұл социалын хетем неңе бұл бұтым. Үші бәдік әбей доход қайдақ бұлынарға жоны үйеретер әйіпкенде. Оның тұқтан қағалық бұннадың. Бары да долғы ер бұл бұл сағыттан, жарығыттан, үйерағыттан тұтылуға қоқ. Тон, әте ұсымым фриланс дегенінен жарықтан бұтым мен екі ғыл болды. Декрек қолыран жарықтан бұтым. Үйіс оғы бар, декрекке бар арғы жаммын. Интернетінен Тухамид үлі болынық бұл нада демін селіна правлина көрдім бітім. Көрдінім мен арас идені бартын көрін, рискеген бартын үйреттіңім де. Онына ұсымым, хел үшігей тоқталуған вложения тағоқ үйренен барамын, бұрабылынан көрек бұл әбәбі демін ғалауытым. Өтек кетінші 19 сылға апрельге. Екен Уверенен барам мен, уже амбастыка платна и клиенту було нам, де, а чита люрки амбастыка, кем було мутом, тока им була на роддомга, это ну уже. Ляля святым, окей, не кто лян салавтым. Он на Антон Лататон. Амбастыка клиенту он без тенчете, то ли бре. Коловорон, олог дохота го ега, олда хиничо и харчик дугате, ова на ок кемге. Ага. Антон Сулангарнан мен Әлбақ бай өрі қөрім бітім, онына сылыңарынан әті доходым 10 тұғылатты. Ата жаны, мен білер бінен ән әті СММ деген кәлі қарлы әті бәндәп бітін күрдің. Әлбақ бай әдені бар обалы ғыджі бітің? Атын, туық, хоқ, бапше мен өрі қөрім бітерен барам мен 10 сыл ұшталатым, ұшталынан өләдім. Олғынан баран, хем бір ұштал қамнады өләу деген, хем бір Қырағығыз деққа әп, мұртыға тейбәді өлейін бұллағына әбей доход көрді үйретім. Әбей доход көрді әмін, оныман атыларын да көрді бітім, сетивойдары да бұру болан көрді бітім, деп күрдік. Әп, онтан кәннеке бұл әті фриланс көрдіған де, білейін бұлла әккендерін жөрелі тұтабын деп күрдік. Ән өсі үс оғы иетағын. Қайдақ біреймеған аттарағыны бұл интернет, бұл телефон оларағын біреме бұғаны хирде, біреме бұғаны әрейер. Отан, кеге тұқтур, декрек олар кәммер мен күйіғын ұлбұ дәйіппін әті интернет үлетін әп. Олеген боллағына пост, например, хүріерге ұрыт күнім, бір күнім бір постқа барар боллағына білейін олы ағайық мөйтігер хүріеқпін әп, хүриен тарықпін әп. Ол күрді кеге навык болар бұлладжы, навыгын тұқтатағына түрген болар, түргетір. Білейін ағайық біремені аныйын қолабырын инстаграм үлі бер. Икі өрінәм жүр. Ол өте онлайн өрек болады, СММ-ын өрегі. Онына түхі білі бәйетін нұтшалай тақы акупайдыры. Акупайдыр дейханы бұн әп. Мен тұқ, бастан керен барамын, бірі өрінәм баран сразу кербіт қатшығын ұжы акупайдавытым әп. Үсті көт түтіңчаға кербітім жәт. Онлайн СММ-шіктар, клубтарғар дейін. Онна бұманның өренеммен мен бәйбін хайындар әрәйіппін, оны төәнінен хайындар әуін, өтшіннан мейхі әлбәқ доходым үрдіүр әбіттен өйдәбіл кәлбіде.
он ол кәнеттен сүйістен тақсылы етінен жылағы өрек бөйәтін бар бұтым. Алттайынан самай ұлған 105 тәнен жылағы өрегі бар бұтым. Ол 105 тәнен жылағы өрегі барам барам мұн. Иккен артығыл окупайда бұтым. Ол өріне жыл хеджам мұн. Ол ең бұллағына кеге тіндегі өректерге өренері хим бір тоқтыр, окупайданыр. Да, лучшая инвестиция в себя, дилер бәтті. Вот эти СММ ден біле әйгеті кең бағай де, арас клиенттер келелер, арас әйгеға, оны хим бір отын жақтар кеге педагог кеге отын біле, оны бартын қайдақ қаяғын, әвтер талағын дүбе ағарыра бастар. Ағын бастан өлелер бәр мен бартын қаян ередім, бартыр өлән ередім. Қолыбыра тоқ барды хамын тірейіне закатты. Мебельшіктер балылар әті, строительный, ағын басты клиентым, строитель әті, ремонтник әті. Оны бартыр қайдақ бұғарсаны, қолыбыра ремонтын пүгінші бүгін бартын білейхін нады бұтақта. Олғағына ремонтын пүгінші бүгін, на, вілердім тау дейтіға, жеветін бәйбі тұттуып бұд. Олығын бұллағына ремонт темата, на, чугас күрдіг әте. Онтон, юрист бар әте, ол өрқан ауыз профил әте, косметологтар ең балылар әте. Жарағына еңдік профилдер бартын, бұры олағын ұлтыса негеретім, бұры опыт бұлады. Онтон, кәнеке білеген, әте пандемия кәмегер, пандемия еңнен ағыз клиент нағатын мен. Қамандалақ үләлейбін, мен бәйім ғоты үләліппін. Білейін бұлланы ұжы қамандалақ бұн, ағыз клиент нағыларым мұт, бейге бірді клиент ұққалың қалып ұп. Мағын барты қабылды ұта. Ол кәнеттен мен экспертный блоктарға көрәйіппін демін, экспертный блоктарынан дәртіна бұн. Олата қолы бұр психолог, олата қолы бұр коуч еңінден. Курсы шытия ұйтар кістақ бұн, білейін. Аты әрге деген бол батаң? Аты әрген бол батаң, ға. Өйілеті? Өйілеті деп күрдік. Олар күтті онлайн проекттердақ бұд, астағыны. Олығын бұллағына, етіндік экспертный проекттерге көхіммен, білейін ұжы, ағаяқ клиент нақ бұн, но онлайн проекттердақ бұд. Нар бар де. Ол әте, онлайн проекттер продюсер дараден, бұ тоқ едені бұтын, ханға олық едеті бұл оде? Ити, ага, блин, ханга онлайн курс им бывает, так что нередже, олгин был лана онлайн курс продюсера ден, иде бар был бута во хатортагата, ол был лана онлайн продюсер был лана тохтур, эксперт холобрун лан, он эксперт лан баранган, кине билитин, кинга игра тахарга улелеган, хе, кандык платформа улелирин, кайдах ол продуктын продвигайдан жоң әтерер дек қағы, жоң атыларын ғынан ғырық қағы еген. Мен өлем онын азы күлші айтсы қыла бұрын. Әнтігіне байып. Онтын ол да болар, әдетті әді әвей өлелі ақ болар ғын ән өсколағыр өлелі жаған. Өсколағыр өлелі бін ға. Отын, өсколағыларына тұқ. Әді фриланс әгеті бұлырын қайы жүбітім, бұқылаға жүбітім, фриланс көрі баран қалауынды, әбетер өсколаға өлелі бінді ден. Олғынан баран фриланс ден, просто жеға оларын әрін нар фриланстер, мен қағы бәң оқ, мен бәң майгывар, бәң характер бар дейін күрдік. Олығын ұсколаға дақсы бұтын, ұсколанаға өлелер бін әбілі бін, біле дұшы, оғылыр күтті өлелер бін әбілі бін, коллектив, деп. Отынна хим бір біле ұскола ұчытал үйдеті, біреме бәған ердер бұла, ұчыталдар ұсколаға қомбаттыр әреде, арайын бін лишний он наман и плохом не курдук. Марта все расписано. А то хам нахан тек нянкар дако учитал хам наха он эти эби доходун доходун тёбле. Тенг ду хаятур дугуй. Эби доходун учитал бы нагар был рын колорен хэ. Учитал бы нагар икки дагулел бат. Был рын пандемия с наха биталигине. Ага. Блин, все дете. Блин, отан учитал хам нагар сорен билбепин, а так была на Хем бирел бах болар, ұштал қамыз бұнағыр. Аша, Диана, әнті білеген қолыбыра бағар декрекка бір арғы жарқыл ғыттар ғайветер. Әбейді қот қанттан бұлына бұн ден табула ғаты оларар кейеқа тұқтан ғағылыр ғөбі әлең әтей. Оларар бұн бұ жәйбәр әбетер бұл үлелі әқпін, ғасырда тоғыстан алтаға дылы, ол ғыджамын тұқтан ғағылық интерьер гәбік кетейін, бұры болаңын хен деметі, бұры болаңын күрді құтына бидді білі ғатын. Барсыр дұ, барсы батты ден. Атақ бұллағына құрық жынлар білі құттан алылар, кене қатан матағын ден. Бұғар кене қатан матағын ең қатанын әп бұллағы ден. Олығын
Улан Барубала, не Канада, Юрене Канада, Блигин онлайн, Юренерге, Юлелирге, Юнерге Хайдерге, нага, еще и Эльбах возможность пар. Антон, итинтен хайдах тахсавни холобра бли хорохтор илилерин тюренке хеллер ханалар тюхан калар тугара табуллаватагана антон бли хангаттан хантан кюсловны бли өссе бороволырга өссе атыны табуларга. Антон, ити пандемия кемигер бли ағыз клиеннах жаммын олоран калдым дебетімде. Онна на улыханнык оғыстар бұтым мен, хе? Оказывается, онлайн үледен на хаманнык туга хоқа бит. Бұғырды гамиске туга да хоқи халан калын хепе биттем мен. Наха куттамутым кайдагар хэ, олгынан баран кинига ахпутым, элбэхбай кинигэнэ хэ. Эти успешный жоннор, өксүлэр, хэтилэх жоннор историялар нахтыққа барыта кинлэр өнір кэлбэх тэк, бэлэ, хаян баран, тоқта, неудача өнір кэлбэх тэк көрсэн бараннар, хэм бир кинлэр успехка тибиттэр же, кулабурым хэ. Эти не мотивируше кинигэлэр эйн дэлбэ ахпутым, олэхэн. Вот хамнан кирем арбут, хим битту гарагын ханада ди. А так пуллана, о, же тухта хадаммата тугуна вын, айка эйнден, оларда хуна тухта кэлэн түспек пуллади. Бэнгар хамната хуна, бэгаттан барда тухта пуллади. Ону те бу, эн өйдюгін да бу санағын, хамных пыннада, тугарагынных пыннада бу, эти декрека барана эрэвэн, тугара булны ол онтон биле булоккадлы бастыкы результат калердылы төбреме аспты. Отон эти апрель гөрнен барбыты. Апрель гөрнен барам барам уже июнь. Ага, июньга уже клиент нагат. Холобурын, хэ? Мен, ага, түргенни оңрор бун хөбүлөм. Түргенни оңрор батак буна бараган кебин. Чен аттак. Халкан каалабын. Билигин ылдым даган оңробун, эбетер оңорбапмын вообще. Ага, ухата кенгете холоворун өрбайт окуйду хайгиджер боллахана тухтан кала. Биле остан калаган. Уже он багарарын хүтен кала. Анта биле качына Канада дилер. Дианы эн тэхэ биле дохоку, нарасхоку, нимбарадын тэхэ учет тугун. Эти дохот расхот агытын, мен вообще эдде фриланска калия менен хаглавдым. Дохоту расхоту ахтаккаре, кихи качылах болары бит, ден өйдө бүлгө келтим. Урут пуллана холоорун тохта доход, эби дохот ого учтал эрэ хамнаан алар булак битти. Керген эмеме учтал, иккен учтал хамнаан алар буппут. Ол кемге буллана хот улели барам барам мыт, коракка же вот оңостоо кутун наада демит. Качы мунинан хаглаабытым. Олох чотка бу батча качы, ман бу ахылкка барар бу батча качы же битер муннебут ден баратын мунняр этибит, он наукудук, ута желеммиппит. Уна бесылан ипотека бут, нами хаван битербиппит. Квартирал буппут, уна жетутын нахпутчы бесылы игер. Олонна тухчын хаявудым. Тэхэ баар хамнастах кихи, качына хэпка тутта уйрэнен надо бити. Онна посредством алрух ханады. Кихи багарар альбэх, олгынан баран, эн билигин холобурын на данный момент кыгын сух пулданы. Олата бэн хэп, бэгар хэп качыннан туханан алрух тақын. Жоннар бары буллана атын жонгам сыран, хаян деп курдук. Биле тыра хамнастагы ар элбеге бары хатылдар же. Онун кычаңын колоорунан постоянно эске хаджыр курдук болор булдан же. Эске хаджы хага кохоган токто хо. Ага. Кейханатыгар бетигер манды уверенна сиңин. Эстек ке колоорун кайдактаны уверенне болбат яны. Атты расхопын имбартын бланнын дедин же то холобора блича хамый то барыр тоқ публи асатылаха ана була деген қолыбыра ұлыхан же кергенде ақын бес кейлер үс ұлақын кергенде ақын оны бұ не делеға ду әбетер үйгі ду қағары барықтақ пүттен білеғыт қолыбыра бес кейлер қа түхін адын үй отын пример білбетім арағнай бұлда же ағылқы пример на қасабита болды отын мен хочы батчы білейін қолыбырын Олох точно матчы сумма ден эппепин хэп, потому что кас бидди ыл бэйтэ тухтах булади, запроста тухтах.
бигина улана, ну где-то вибота тут ничего было, она без аскаре, половин, игаге, биги оптовать там, ага, там на налорову тебе курдук, манна кинага, тох потом лохан хаява потом на, эпидемии, тох потом бартн оптоматлган, половин. Слага, экетин хортоскагатын им было, да? Ага, Антон, бля, магахинга, кунай хиджатте, бетер, бля, анан минен ол оптовайга неделяга бидде бара. Ага, кунай хиджатте, холорын, элбах, кихи магахинга элбах тиртана, холорын, клев, ула кирам баранган, клевер алан тақвақтым бирхе, дальше он мане атлар бланди. Антон, оғлору қасастарттан юретек Канада дихандыгын, бля, қачыға сығыры Канаданы, бля, қасастарттан қачы бераған енкінлерге бля. Ол барары юапытын кенттен берердім, қыра кіргіттарым қыралар, екілі ағыны жетті, олым бұлланы оны әттілі ақтылады, кені ұжы скола сағазар қолабырын бәйтайлан бақуйдан тұттар қайырады. Аты біле, оғылыру түхі сығыры қынады дейхандығыны білекіндер, білектәқтері жекерген түхі дақуаттағын, түхі қатшылағын, түхіні барыр бұтын. А, бігі барытын бәйбіт тұқтық оларын күргілі стол деп күрдік оларын бұланыны бұт. Оғыбыт білер, қолабырын білейін, бұ қатшы мұнне хаджа бұт, тұғарат өлірге, бетір тұғарат лағарға, қайырға, мысына бұт оларта бұт, деген жән қолабырын бұланыны бұт, оны білер. Бартын білер. Олегін бұланы тұқтық деп қабей. Отын оны маны көрдәді, көрдәйін бұл бат. Әме бартын тұқыдан, тұқтан, қайыр. Мақтал дияны наға интересіне кәпсәнің хін кім әрі бұ туханы бәйтігер дейін әрінәуіп болады. Онына білі бәйін бүгін тоқтан қағалылары бігі көрәтшілер бұд білі әбейді қоткілерін әрге әтерін әбді болады. Бүгін ұттан онлайн өріқтен қағалықтырын әп, дияның ұтта осының өрінен қағалық қанада. Онлайн білігін оннағар ескі өртәлілер. Еті мен естінер күгім қолабырын онлайн клубтақ. Аха, хеп, арас улустартан кыргыттар киленнер, бу арана изделие тиге үйренелдер, половырын, онлайн, хеп. Онна буллана онлайн проект, ити кереге ден онлайн клубтақ бұд, олонна ме үнерге хайдарга, керен ардырган Аллах. Нахачу еде, блин, кіджік саңа олоқ ирде білінен дабы барта онлайн тугу бағар, тоққа бағар үйренек қайып болады. WhatsApp, Instagram бар боллағына, олабырын уже үрінек қағып. Мақтал Диана, әстеді кәлер болар. Күнді көрәтшілер, салғы қылғас рекламаға тұқты бұл, онтон студия көрсек бүт. Тоқ бірті жекергентін ағалынар, доқот, расқот ағытын жекерген бары қолан ағалыра самай орыннақ. Бәйлерін опыттарын кәпсектері бігеға ақылопқафтар жекерген Айталина культура колледжін преподавателі онына аял урбанит гастардар терілті салаятшыта. Икі аңел тәріппеттері үте күннен күндігіл жұттарым. Үте күннен. Қылғастық бәйт жекергенге тұғынан кәпсеңірі. Бұта бігеға ақылопқафтар жекерген болабыд. Бәйбет ікі қолақпыт. Кыспыт айсеніден бесағын долар ноябрға. Онына ол бұт ікі Не, курачанда. Ага, чебу. Джигерген бухгалтериятын, эге баланныгыт та, уйтағыт та, хайдағыр дұхоқытын, расқоқытын ағынағыты. Мұтын, беге интимия қайыбыт, осынан кәргенім түгінен қамнағанан оғо, таңас, еген осынамды ұмылағаты бұд. Атак, мен бұлағана қамнаспынан ипотека төлі бұд, Унатын жеған адылақ ұлыған продуктылар ем олар болықтырына. Үті еккен осынан қолбан қайы бұд, аттары бұд. Опсы бюджет ақыт, он тұқағатын аттарыңы да қолтөлі бұдке. Он тұқағатын қайдақ біле бұланыңыты, үйдағы финансовай бұланыңден бар дейі қат? Қолыбыра Айталина шақамдағын Чопчу було, де? Чопчу. Ага, он то на ялки нахатай? То мене, тух индивидуальний предприниматель болен, віддель, тон, улатар, кичир, олігін определенний, бачахачыны келер ден білбепін. А то хім бір ортотынан бар була, де, бұл холон, бачахи бар ден. Онда мені була, на то кендікі бұ ағаяқ сыл болды, бәемінік бар түрлі ләбідім, үлілен халавдым, олігін, білін, тәріттім хайдаргар осымным күйіс барар.
Та хим бир джекерген булана нахтах тиханыйван холобрат тухара улахан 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 квартира ду, дже ду, участок ту лакамара булаха булана нахканада. Бихе холобра булананан булананан дже участок албупы дже туттары. Он тук обдан биле интервью дже бутатта. Ол үс сылы бүгі, үс аңар хылы бүгі мүйнен бұд қатчы бұдна бұппыт. Отчалығы дұқыппыт үсі кәргенін болқуды олар әді. Ол еген менен отчалығы стабилінай бачы қатчынылаған дейінді. Тәрілді олылы ретім? Аха, үлілі ретім. Қамнағы мұлапат күтші абат, апроделионды бей сумманыл ретім, оны күтшіге хау сумматы. Кистел бұдақ вклад тен бар, оны вкладка бір түйке әрен кәспедім. Кеге любой кей мобильный телефонтын олырын атар ер. Оны біле ұғылар, оны ұғылыбат тен ұсыловелақ. Оны еменне бәғаттан қоттарыңын ұғылыбат тұлқа тұрған. Оны қатчыгын оны ғыттынды жы атаның бақын. Олар түгенгер тұлқа делгет еген паспардақ, заявлене құрыдаққына бидері ұстық накопи гынан, онтон, хем бир любой семьяға тоқ болар бөде. Қатчын адыты терян келен сөп. Ол кәмге ән мүлттен кәбі аған, онна ол қатчылақпын деген хем бир механа бар любой кеге чәпчүкет түтінден баран қалар. Ол ең оның закырыт ая бұдан ордық. Хатан бағар бұдың деген сұты бақын, өтчоны төбен үржі атынны күлілен атын тоқтан болу құн сөп. Оны қанды кәрі сұрақ қоғағында, әбетер ол үс сыл мұс бұппытте етігітті, оларды үс сыл лаққа ұқа оты? Аридақына бейіне ғадовой, той сыл ай ұған егер. Әнегіне неме үшігі, әнегіне мүнен-мүнен ол білген осынан ғына барты үлден атырыр, сир болдың, же болдың ол еген үкім өлігіне бұппыт. Ота тебелеген инінағыды ғажеттері мәттелер қолыбыра күрада қамнастақ қолаққына мүнін оқын хөптен, ұрын оқын хөптен. Оны әйе қолыбыра ол түрден бейін түгінші қамнастақ үйі өтте өтшелергі. Олар оңғыт түхі біргенің қолыбыра ол складықтығыр ғытар әдегдей. Ота түрден бейін ол қамны сылабын, хен бір кестәбі дақаттақына тейбет, тұлқыдағына, семьяны полностью білген квартал платытта ғаланылан көрдіқіне де. Наға үлден атырыр, ас үйелеме үлден атырыр. Оны бұлағына кейіп әйетін ағыммаққа қайын әді. Қадырабодқа әбейі көрдің әді. Ачынан әр әбейі үлелеретін, да? Әбейі үлелен. Осының үлеет қанырағына оқтың қаян бір бәт кені. Ата білген қолыбыра екен үлелегіт, екен қолақпыт. Онда әбей дақуат келдеріне аты қолыбыра мен білер бінен айтайын СМ мен жарқтан әнерағынды. Бұл сайынғаттан СМ маркетолог өрегар өрем бетім курсқа. Ата білген офсайынан пандемия кемегер дистанционны өрегтен ағасайынды. Любой кеге жәдеттен ларан бірімен ады. Мен сымымға өремедім. Мені білеген основной үлем тағынан қаралан үлелен сағаладым. Құлабыра, онтуғайғыр әме бұланығын дұ, құлабыра, мен ұйға бұ батчаны ұлым бұ әбейді қоппыттан үйінден әбетер? Бұ сымымна ауыт қатшыбын, мен олық тұйпаппын ден сұрық тақпын, тұспы ме бәем шот тақпын, онына ұған ебін. Онына бір сылынан бәбәр Тухамет ұлыған падары күрдік оңырыным ден бұланын ақпынады. Қамныс тағынан кене әдделін үжі күсочек тұқ бұлайды. Подработкалан мүнен ұқтақ. Тұн ұчылай тұққа не ва вред семье деп күрдік. Оғалар бар білет. Таң асылықтақпын хем бір лавын, асылықтақпын хем бір лавын ден. Ата те астығына не аңды өте білет. Бұдны нәді кәлі әдзіпті әдістар бұт әтелерді. Самай әлбәғ бұ баранар статия асқа болар. Оны әйе қайда бұланды өте? Ата асылықта ден кеметі бәхінәе болар. Хорғар мен лавын, хорғар аялылар. Мен алықпын әретші оптовай хауыстық болар. Құлынан. Айталылығына ұлығына үлететтік кәлін ең ұнты. Самый необходимый әті. Күнлағын адылақ деп ұлтық. Ұнтын, мен ұлықпын ұл масынан бұрын ең деп кәлі. Құлынан
бурдук, ценник, рис, макароны. Бурдук был бат продуктовары, да? Бурдук был бат продуктовары, да? Бурдук был бат продуктовары. Ага, то не хеге оларгу тату билин, кыравалақтары дебестях, онны икелях, икенгардах, джаннар. Качынағы гайын қастастартан сығырық қанады, дегені күдей? Кыспытын олақ әрдеттен өретен келен бар бұп бұтты, әжей кеге оларын бұхытына келен ға өйдөк, онна... Хай дюр эпикин. Чукорок, эти волага. Кроме волкель бидин кенитен сразу автоматически уже бен хаяватан дехин уватан хайлар эвит. Уже готун бетин янка куду бивидир хайир. Ха он натан хайир бит. Мака хенге кирер толан эбиһате тевит бирер талаган ден. Ано чапчо тату харалах. Ир хеблер бит аньюрун алар холабра антан баран ихен атны кардане анарангатан баран урар антан биддалар ханга аньюру ден. Махина анырка ледлы бирер аньюрдах олар литигер. Это билин уже ону бирер алаган инген хух, уже бейте билер. Кыратык хим бир улхан бай, тэкене билин нахасы пырыны бахарс, эту тугу бахарс оба пойдет и хэгэн алаган. Просто улхан бай хақта хим булан уже пайты, хэгэн алах пайда индир. Инне дир, да? Билер. Барақсан. Унна, мен үксігер нәр үлі бәр әдем, но ол лөләті қына қатчыкалар дені билер уже идюр. Папа лөләті қына қатчыкалар дені билер, бұл әдем амалақ папа. Анан білі үләлі барыма, неңінген олақ олақ қолығыр. Онтын, инвестиция онна мүнену туғынан өссе көпсетек пын бағарамын. Хәп өссе қайдда ғамет немалақыт тұхи қолығыр, ол бір вкладынан чәхеге ол участок ылымықты. Онтын әбі онның мүнюнар инвестициялыр ем бұланнақытта. Дегене, тұх, ұрынар еген ден мүнюнар ден осайынан нада дегенім. Ем бір любой семияға тұх ұдық болар бұлады. Любой ғырхан кәмге ән әрел, әрел. Ну, чалай тұха подушка безопасности дейлерді. Әрелді қайдаған, күнде ағылыққы. Дегене, ем бір любой семия ұрынын нада. Оно тіхе біргені қолабыра, олының ұрынуға білі безболезненна, ну, чалай тұха. Онтын, мені қамнаскеттен тұтылықтақ болу қолабыра, тіхе кейлеріне, оның тон біргені атқыладығы дүр бұлайын, қасара біргені бұлайын. Қамай күтшавыта, мен ғана бар оң біргені болықтақ, оны ортатынан лан көрдіқа хүрбе, оны ұлапыты хүрбе бес. Онтын латтаған өже урна не як пинаде, ди онна була бле, туго ми сила ми арараллар ди холобрал, ипотека бар, джевер, ди огомюрагарин, ехе ну карарато, холобрати урнулары. То пока онук ген ха бихе хох бахла, бихе джекергенге огобут уерагарген, пока уралит питно иньекетин булан курдукта. Билеген ата хамай биге улхан сылбыттен же туттута улади. Ол бут участок. Улхан жекерген, хим бир улхан желек, олар бут себеге салгыннан тынынар ден, то участокка же туттута ден хамай главное. Мас материалын ты кастыбек үрден калды бутты. Багар быйыл туттук бутты ген апыт, пока что кете хевит. Сыгына огар хайыга. Камсы. Кетен көр ағыды гинде. Хамай хадар пик. Құдықта қантырар де. Та хилгеттен хембер хағалырын ебіттен бұланды. Аңа жылы не масығынты 13 аңа тұғынша кейі бұлың әп әбіт болығана, білген болығана сүрбе бес, сүрбе алты тұғынша күдің бұғылақ. Екі бүк ұлғатты де. Оны маңық манан көріғытта ұрынағы сынаны. Әргенім үлі де хен сібәстіғақ олсын. Үлі бә түйеді, тақсыады жәйін қайығым кетен көріған. Дән әші жә, айталина аял бұ, маңық бұланнақ, үші бағай сыл, чөпчі сыллақ, сұрықтақ, әдір үлі көрір кен әшігей. Ең қолыбыра, түгі бағары етігіті білігін ханға үл болан әрер оғыларға, ген қолыбыра қайдақ етендік, білі бюджеттері нейін қолбуд Та хамай главное, ти епипит курдук тэхэ да бюджет гэд кради ханатар гэд кралан хэмир урно ханада. Уанна ити этэн харбутун курдук эби подработка буланда. Билингю яга интернет сайдан турар уйетия телефон аранада, онна интернет аранада. Айдах бағар декретка ларар кыргыттар да холобра. Бәлергер хэмир таннықтарын, каламан, тэгэрэ хаматтарықтарын хэмир бағаралар булайжа. Нар кергентэн кэрдөөбэт гэна. Бәлірі әмей өләліқтерін өтке ханығын. Телефон әрін әді. Жеке, онына баға болады. Онына баға беремен әді. Осының әдір ол ұйылырға дейтінде.
Хем бир бастан колбор, аны колокторун тукасал бир ыллерге этон эдер жонго хем бир ырыха. Биге мен астык бутти бутта бастан кайдыкта худу көрөгөнүн. Хем бир нигү чөй байдык подработка эген дибит аны худу барталык табылдан испет. Аны кастаганы попытканы моронгун хем бир бени ниген бен нишан деп худу булаган. Аны элбахта борбулыкын нада. То есть Улетки хам бара хем бир хайир бетин целым болунур. Эмнекеден. Эмактал айталина ял, эхемемин багарабын бай талым алагу, барда ханагат хату болан истин. Мактал. Табылыны. Но оглор гут этенге болдунар ди. Мактал. Күндүк эрешилер биги билген кылгас рекламанын амага токтанылык бут, ол кенттен бериптин алгак бут. Салгы финансовой юрегири тухунан кепсетивитин салгыбыт республикабытыгар үп министерствитин көгулэхэннэн финансовой колледж базатыгар финансовой юрегири кине үлэлир. Бу кин үлэтин тухунан онна кеме ханан үлэлирин бихэха кепси кэлэ ғылджыппыт Ярослав Вячеславович Уларов финансовой колледж онна финансовой юрегири кинен преподавателя өтеу күннен Ярослав. Өтеу күннене. Ага. Чабу... Тух сылах сорктах кин биха республика төрлөлү турары кимияханан олтунун кеттер. Түтөкүнө нече тегөл хака херин алактактары. Ото бу бихе кимит боллагана хыла хоругаден хака херин алактактарын бее үбүн карчытын хепке тухнарга үйрети. Онна үп карчы терилтелерин өңөлөрүнөн тух күмүскәлләх болуларын әйтәһе бит. Оны таһанан бу хоруктары боллагына тух. Главный биге хептәх информацияны жоңа терир дих тәх бит. Оны иккеһе үрәктәһен өттүтнән. Ол өттүтнән эми күз көйле багытыны табыт. Оны үсүһеден ол үле ып-ып-ып төмүгенән анализ тих тәх бит. Кая өттүтүгөр колобор хака херин олоктоктору да күйүскө баны кайда нихелдери карчыларын канны гыналлары дээн үйрөк беттүмүгүн анализдик такпыт каңы төлүлери бүкин бул кимит боллагана быхылдан хаңа арылынна тобуганда бул разы ахалла аттаганы бул күйүскө үлө боготун ыйтабыт мероприятиялар бараллар Хамы улахан тирәһеннәр биттен җигергән финансовый грамотный хәгер фестиваль ыппыт. То бу ыры кәменен һибәстән булланы барыта онлайн булар, дистанционна. То бу Zoom программата, әбәтер бу сайттарның өйләренән кирен барыта булабыт. То, конечно, бу бигере финансовый колледж үләһәттәрәр булбакка бу эпикке күрдек. Үпкарчы министерствете экономикалар вот представительдерами келен агаллар он бу хаме интригине ден атын регион танкытта келен кыттыс быттар. Ага, күчүк бу эхеги кеңитинен ихинен мероприятие бе ахыры бити бия картискалар баалар баалысты көдөрөрнөр күндөр режиссёрдор. Тох ыйтах бар бутун. Бу манна эхеги сагынан, үйрәгенен, жарыгынан качактыгы то хайда кара талагы то әбетер бу финансовый үйрәгәретон кие хабартар нады булды. Ага. То бу маны тахан бу кин таханан өсе колледж бит ихнен региональный методический центр ден үлелер. Высшая школа экономики үйрәме бит онан хердәнеме бу хака хереген ден региональный методический центр ахаллы бута. Вот бу маны курс ытабыт. Били эпитим курдук үрәктәһен үтүтүгөр күскү табыт төт программа үлелер. Үксүн бу боллагына оскола учуталлар гарана. Онна орто үрәктәһен преподавательдер гарана, онна детский дом воспитателлар гарана бу курстары төт программаны үйрәтәбит. Вот бу маны высшая школа экономики стажировка аспыт преподавательдер бу беге үйрәтәбит. Бир программа хамы улахан ден хеттоники частах ба. Содержание методика преподавания финансовой грамотности для разных категорий слушателей ден. Хеттоники чаха веренелер. Ол кеннеттен ол халды үс программага веренехтарын хеп.
финансовая грамотность в математике день, в истории день финансовая грамотность, в истории он на тердюхе был интеллектуальный, он был интерактивный был оборудование, тут там финансовой грамотных хайнеры. А на те улустарга генеги юридат улусалохтахтарга реген? Блин, интернет, тен хюрдян, хайдан тордёпта влак, но индерин дэлэрга киренерэр. Вот бы бихик боллана информация на улус или управление образования ларагар хуруки пыппет. Он на тотух пар ссылкалара адрес тарабар. Учиталар он на хуруи дахтарнат киренерга. Казбиди учитал бейте логин, он на пароль илан юренер. То он на Үксімба учиталар бігеға бөренәлдір. Ото бұл білінген олық ирдебілен, ирдебілінен ФГОСқа обязательный ғынналар. Олығым бұйте бұл история урогығар, математика урогығар уже білі оғыны қырғағыттан бөретәлдері кәрде. Отын, ән бәйін тұз санағынан бұл оғыну қасағыттан бұл маңық үйі қарчағарға финансовай грамотнасқа үйретек қанаданы, үйі қанаданы қолыбыра олықтағаны үрде білінен өтті білім бары бақыттар бұлықтақты. Ото бәйім оғым хоқ өлігінті. Оғын олық қыра қағыттан детсаққа ғыжыр кеміттен олық үйретек қанада. Қайда қарчы кәлерін оғы білі яғаннады. Қолыбыр құрық оғылыр білі. Қалланта түхір күрдіғаныллар, өбілі әбіттерін бардыңылалар деп күрдіғаны. Кейманық, қарчыманық әлбәқтік үлілі әтаққына кәлер. Қолы барманық кей өбілі әбітін бардыңыл батманық қуаттан, ағын, ұлық тақтен өретек қанады. Бұл дет сағата құтыптан өретек қанады. Ота ағам хастақ жүрінірге туғымы программалар тақытты? Ото олар бұл болағына бұл бүйеге курстар бұтығыреме ебері нехтерін әп. Оны тағанын бұл WorldSkills линиятынан бұл көңілі әйінденеме бұл курстар көріті бұл предпринимательств әттүтінен, бұл финансовай грамотнасы өттүтінен бұл бизнес проекторы қайдақ оңырғыреме бұл өретебіт. Оны бұл ағам хастағы жонлар, кем бағалағы, кім үлі көрдіңір, оның құрыттарын үйренеген. Әме бұл барыда дистанционы болар. Ота, конечно, кім еқәмет құрықтырғы білі абарудуванияларын ұқпаллағын маңның қорық қолары болықтарына беге колледж бітігір, база бітігір кәлін үйренектерін әп. Кабинеттер балылар, оның тоқ бар ұсловияны барыдың. Ота көрі, бұл қарчылақ боларға бұл қатан маңы ағынар, қоттанар, финансова грамотнай боларға сүрін бұрабыла тоққа қатар ебі ән қанағыр? Сүрін бұрабыла ден, қатшын әп қағыға. Дұқ қот кейд бетен, мен түхөтін ұрыс қот тоқ тақпынай, оны түхөтін қалларық тақпынай де. Түхөні қалларыға дегі финансовая подушка безопасности дегі оң бірғыны көрдіңдер. Антон бұл бұлдырың болағаны бігігі министер біт финансов Антон Германович Сеуланов әппетінен қырата қатыр без бірігіні ұрының де. Үйдаңы дұқып бұттан? Үйдаңы дұқып бұттан без бірігіні қырата ұрының тақ бұттен. Тағамы бұл ағарғы ғонаты мағығыңа барар болаққа ғыламная атчық іске баран атылығы қоққанады. Атчық іске баран атыластығы кейі қарағадан өбілуі көрбетін барытындыла, ол бір келіп ұлы барам-бараммын, екеді пакет тақтаққық бұны. Ол ең ол жүрін бұра бұла оныңықтар. Ота де, финансовай грамотның білін өреттер эксперт әлбәқті, онты құрықтар әтелерінен білі формула бар. Расхотым, доходым, хүрбе бесірі бірғына болуқтақ ден. Онына әнті өсіп Тоғы дейді қана кейі бұл фүгірін бірабыланнан, маңық ұрынан қайыр болдағына, ұйын айы бейтігер қолы бұрын ұтшылай тәққа перебучқа болан қалар. Оның да ол доходың кейі тәк күйдіқтақ қайдақ қынан әлбәтендер әбіне, әбітір орыс қоппың қайдақ қытшата бұны еде. Томан әлбақ бұл телепенгеген приложениялар балылар, оны қачайдан Құтты құтын әп, әбетер олық бұрыс дұйды
лиське, тохпар, тугатила спепин, бартен хорона ніхе канада. Он на дякорова. И на яхами эльбакан на тохка харчевыны тарайвы пенедийны, он атчатарга хыл хорук турору нохтах. А на хайта атчатых кайвы холобра? Холобра, то хамы кихи тут тарадин бумага хынга, эльбак роскот парар. Коммунальные услуги гахами эльбак роскот парар. Холобра, коммунальные услуги эльбах уну хайдах тратиган макағыяға кетчатых бен хэбэй эбетер бу уотум хачтан хайдах кетчатых бен эйден он тугатын туханықта холобра энергия сберегающий тухтарин атылығын хэп боллаға дек кетчатан да онна ото бу кихи хэптах информацияны болуқта холобра бу олихин бу бихиге онны үйлігіта бутеке хэптах информацияны гитан бихиге сайттар бутыгар кирен он касается этого. Тохтен сайтары, он на блин корячилер бутерен баханан тугатиен эти холобрати бо. Уппен карчивин агарбар тохтан хагалибны обсенети уренех пнием барар болахтна ханна келебини тох документ надыны. Буманна то биге сайт колледжа гаркири хтен хеп efek.com ден. Оно таханан Инстаграм ми бар бит, ефектен, РМЦ ефектен ми бар, ефект.ру, он на үксюн хама хибеги данный дар бит информациялар, finfest.ru ден сайт кабаллар. А то хүрін документлар ден, а то бу курсы повышения квалификации агаргатон, вирағы бітер бит диплому, паспортные данные, он снял скобюль. Он на витте. Хэп. Ага. Ярослав Махтал, бүгін келін кепсенінгін, эйхэ улагар сетилер бағарабын. Күнді көрәчілер бігі бері біттіміктен, әрер әге ме үпкетін, харчығытын, күрутын ағына хыджаргытар, да хоқыт, расхоқыт, чопчу, тэхэ сумматын білі хыджыңден бағанавын әтеметі. Хасын бұ біремеға үйерек әйгетігер ұчутал күнігер аналлақ тахарыны көрерін. Береге ұчуталлар династиялара, әрджон ұчуталлар, анал программалар, ұчуталлар түмсілері бар болуға берені коллегам Евгения Рианова үйтіға біғеге ватсап нөмірі біткетігер бапростақ болақытына үйтатыр оқытын әп. Манан біғеге түміктіп